lagona maimoa mai lenei vaega o le taeao aemaise foi o le amataga o lenei vaiaso. Ae e fiafia e faailoa atu o lea ua toe o ni nai minute ia ona faapena lea ona amatalia se tasi foi o polokalame o se sainigalima ia e faamatuu atu ai nisi foi o seleni i le poloketi lenei o le $1 miliona o lo o faapena ona tuuina atu i nisi o itumalo le taeao nei, itumalo o Vaisigano numera 2. Aua le faapopole'a, o lea ua maea ona tuuina mai le finagalo o la outou Kapeneta mamalu e tuuina atu e faaoo atu le taimi e faagaoioi ai le tatou miliona tala ia Tesema o le tausaga lenei. Ae a vave le faatinoga o le tatou miliona tala muamua, ia vave foi ona alu atu le isi miliona tala, ia o lea ua maea ona pasia mo le tatou tausaga faaletupe lea. Nai vaega taua na manatu e i ai se faamatalaga, ia ae avanoa lava fiafia ma le aufaigaluega ia e fesoasoani atu ai foi. Lenei avanoa e faamauina ai le matou faafetai tele ia i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o Tupe i latou galuega fesoasoani mai i tausoa le avega o tatou Matagaluega nei. Manuia ia feagai ai o lau Afioga i le Minisita ma tofiga taua, ia manuia foi le feagai ai ia ma le tautoga ma le ukaia o galuega faatino aua le atinae o le tatou atunuu i Sigano. Malo. Malo se avanoa lelei lea. Pule foi se matou mea agai mai au ma sui o le afioga nei po o le susuga i le faafeagaiga ia Taunola. Taunola o le Sui Taitaifono lea o Vaitau, sa i ai le susuga ia Amosia, le susuga Tolina ia ua tele. Ia, susuga la ia Taunola Amosa, ia o le au lea faasa i Savaii. Ia lea lea ua le itumalo. Ia taumafaiga tiute o le Sui Taitaifono. Susuga ia Ana Alaga Maliu. Ia, ia o le failautusi lea lea sa saini muamua foi. Ae i lenei itula o le aso e momoli atu ai le matou agaga faafetai. Faafetai i lau Susuga i le Tamaitai Pule, Susuga i le Loia, aemaise foi le Afioga ia Ulasa, fai outou ma sui o Minisita, aemaise le Minisita o le tou Matagaluega, ia po o le Minisita o Tupe, ia aua le faafoeina o lenei fuafuaga. E muamua lava ona faamalulu atu i lau Susuga i le Tamaitai Pule aemaise foi le Ofisa o le Malu, le na malaaina mea sa finagalo le itumalo i nai tulafonoga, ia aemaise foi nai lape, ia i mea lava o eleele ma fanua. Ia lea ua outou silasila i ai, ua maea tala aloaia le ofisa, ua maea foi le uluai seleselega. Ia lea ua faasolo le itumalo nei e faagaoioi le latou seleni ua leva ona tuua. Ia, o le agaga maualuga lava lau Susuga i le Tamaitai Pule. Ia, ua leva ona olioli mai le itumalo. Ia, o lea e manatu le itumalo o le saini muamua lenei e alu atu atoa ai le miliona. Peitai, ia, o lea lava ua manino ia taiala. Ae o lau tou faamalulu mai lau Susuga i le Tamaitai Pule i le le oo mai o Minisita. Ia, o le mea moni lava lau Susuga i le Fomai po o le Tamaitai Pule aemaise foi le Loia ma Ulasa, e le sili ia au se saini i se Minisita, e sili ia au le saini a outou ia e alaala mai. Afai o pue mai le mea manaia tele, aua foi o lea e sau le isi Minisita e le o i Minisita. O lona uiga, e le aloaia e Minisita ia lau itumalo i lau vaavaai mai isi sainigalima, e nofo lelei Minisita ma saini. Ia, lea la e foliga mai ona o le mamao o si matou malo. Ia, lea ua ala ai ona le aloaia si au itumalo. Ia, ae tatalo foi i Minisita, tautuana, ia faamatuu uma mai le seleni a Vaisigano 2. Ua leva ona fia faaaoga, ia, aemaise lava. Ia, o lo o alu lava i te tasi nei sa taua i lipoti a le matou galuega. E 200,000 tupe e oo mai le aso. 82,000 ai fai. Ona matou te le o faia ni fale foi e fancy ma expensive. O lea lava matou te o i le ata na avatu. Ia, ma nisi o mea o lo o toe faaleleia atili. Ia tatalo i le Minisita, ia ae o le mea moni lava, o lo o fai ma le faatele, ma le fuafua. Ia o lau foi tupe po o lea o lo o faafoea matou seleni, o se tagata qualify mai fafo, e manaoga i Ia aemaise foi o le tagata ua iloga. Ia o lea lava e taoto ai ia nei i lona foi taumafai aua le fesoasoani i tama fanau lava ma o le nofo lava i itumalo. Ui o lea lau Susuga i le e le tau faamalulu mai, o tala lava e tatou te talanoa ai i le taeao. Ia fai foi o faafofoga mai le Susuga ia Leota ma le Afioga ia Ia lea ua saini le tatou, ia e taua atu la le saini a le Ofisa ia ma outou. Ia e taua tele le agaga ua maua ai le avanoa. Ia, o le tala au gasa na vili atu ia uma na ta loa le iva. E ma taunuu mai foi ua ia ma mo mai foi faifeau le uafu ua ta le tasi. Mafaufau lava o fiafia. O ai se isi a le fiafia lea o le a saini nei. Ia ma se isi failautusi. Ia, onosai faifeau. Atonu ua ala. Ia, lau Afioga Unasi, ia oe foi e ono i ai ia alii o Faga, tama faigata, ia, aemaise le susuga i le loia. E le tele ni matou tala, pau lava lea ia, ua fiafia le itumalo, ia o le a saini le matou. Ia, lea ua sui mai le afioga ia, aua lea la ua aloaia le a lea ua tou fai atu ua le sainia se ui o mai le Minisita. A lea ua ia, mai ali lopo. Oe Minisita o lo o ave i ai mafaufauga o Samoa uma i lenei vaitau. Sili ia e tau mai o matou lava e vae ma lima ia o ai se a le fia o lea afai ma faatamala ia o lea uiga ua leai se matou mea. Ia la taatia atu tou galuega pau lau tatalo lea. Sa ou tatalo i le ia Losa talu ai lau sau se moomia se training a lau vaega lea ia ma le Komita ia manao e fai training e faaigoa le mea nei a Ua e maimoa ma e silasila foi i le tatou polokalame e pei ona uiina tuusao atu i le Maota lenei o Tinā ma Tamaitai. Ia, e pei ona i ai le Matagaluega e pei ona outou maimoa ma silasila mai ai i le Afioga i le Minisita, Afioga Leota Sio Laki, e pei ona outou silasila ma maimoa mai ai foi, aemaise le Ofisa Sili Tamaitai ia Dr. Mema Motusaga ma le Afioga ia Unasa o le Vaega o Tupe a le Matagaluega o le Malo, i latou nei sa faapena ona galulue mo le faatulagaina o pepa e faamatuu atu ai le seleni e pei ona i ai le itumalo lenei o Vaisigano Nu.2. Silasila foi ma e maimoa i le Afioga i le Minisita, le Afioga a Valasi Toomaga Tafito Selesele, ia ma le susuga i le faifeau, aemaise o le failautusi o le Komiti o le Fono Faavae a le itumalo Vaisigano Nu.2, lea sa faapena.